nú skulum við ekkert vera að tala mikið. Hún bara komin í gang. Hann það ekki garga. Já, já. Það verið gaman að eiga svona fínan bæjarlæk sem aldrei frýs. Hver hún svo eina á sem aldrei frýs? Skarfanes Lækurinn. Gul og rauð og græn og blá og gerð af sís. Já, sérðu. Sjáðu öldurnar, alveg öldurnar eftir öllu læg. Þú upp á húttið? Oh my god, hann kom nú góð anda. Upp á hútt? Máttu opna augun. Takk alveg yfir hérna og upp. Hinn og veginn. Þetta ekkert træður. Þetta mikið leiðinlegra heldri lækur í þessu tölum hérna. Allt þetta nú fær.